Hallo Frues, sea dankscheen fa trigjkomen. Mie freit daut, daut wie kjennen toop jeistlich wausen. Un wie räden von Wäaj, woo wie kjennen Sind doot moaken en ons Läwen. Un dit es aul de latste poa Videos, waut wie haben von sent dit jerät. Un wie neemen een bät eene Reis rom, wiels wie deeden en Galata 5 studieren. Wiels Paulus ieescht haft eene Räj Sinden oppjenant, dan deed hee räden von de Frucht, von waut de Heilje Jeist well en ons Läwen väabrinjen. Un nu deed wie een bät eene Reis rom moaken von woo kjenn wie Sind doot moaken en ons Läwen, waut Paulus von rät. Un soo, fa dee von junt, waut doa daut jemist haben, ekj well junt Moot toospräakjen, trigjgonen no daut to kjikjen. Un soo, en daut ieeschte Video, doa räd wie von de Needichkjeit, toom secha moaken, daut wie en dän Herrn Jesus Christus sent. Daut wie ons Vetruen haben jesat opp Jesus, toom de Vejäwunk fa Sind, un daut wie ons veloten opp de Radunk, waut doa bloos en am es. Un soo, un dan latste Wäakj, dan räd wie von de Veauntwuatlichkjeit oppnämen fa de Oppgow, woatoo Gott ons beroopen haft. Un wie räden von Dinja, wua Gott ons deed de Veauntwuatlichkjeit jäwen, toom dee Dinja doot moaken en ons Läwen. Daut meent nich, daut wie daut motten en onse ieejne Krauft doonen, oba hee, wie sent veauntwuatlich doafäa un hee woat ons de Krauft jäwen doafäa. Dan deed wie noch een bät von räden von, waut von de Kaumfen jewennen jäajen de Sind en ons Läwen. Soo, Paulus deed en Kolossa uk, wiels hee ieescht haft jerät von de Räj Sinden, waut wie sellen doot moaken en ons Läwen. Dan deed hee eene Räj oppräajen von Charakterbewiesungen, waut jieda Mensch, waut doa em Gloowen es, saul aunwausen. Un soo vondoag woa wie von räden von, well wie soone Sitten ooda Charakterbewiesungen kultivieren en ons Läwen, waut doa krakjt jäajen de Sind sent, waut wie proowen doot to moaken. Soo, en Kolossa 3, Varsch 12 bat 14, doa sajcht Paulus, woo wie läwen sellen. Hee sajcht: "Jie sent von Gott jewält un heilich, un hee es junt goot. Aus soone lot junt nu von Gott beschenkjen un trakjt junt Jesus siene Eajenschoften aun. Sikj von Hoaten erboarmen, frintlich sennen, deemootich, saunftmootich un jeduldich sennen. Vedroacht eena dän aundren un vejäft junt unjarenaunda. Wan wäa eene Kloag jäajen dän aundren haft, soo aus de Herr junt vejäft haft, soo mott jie uk vejäwen. Un äwa aules siet leeftolich, soo daut aules to eene volkomne Eenichkjeit vebungen woat." Dit es, wua wie woaren trigjkomen no Galata 5, un wie wellen de Frucht, waut Paulus deed von räden en Galata 5, Varsch 22, wie wellen doa uk von räden vondoag. Un daut jeistliche Läwen es nich bloos, daut wie emma weinja sindjen doonen, un daut es needich, oba daut wie emma dolla wausen doonen en de Frucht, waut de Heilje Jeist well en ons christlichet Läwen väabrinjen. Daut es wuarom Paulus deed hia en Galata, uk en Kolossa, wiels hee ieescht haft eene Räj Sinden väajebrocht, waut wie sellen doot moaken en ons Läwen. Dan kjemt hee opp met eene Räj Dinja, wua en wie sellen wausen, waut de Frucht es von dän Heiljen Jeist, un sajcht, doa sell wie wausen. Un dise Frucht es krakjt jäajen daut, jäajen de Sinden, waut von ons Fleesch komen, wua Paulus von rät en Galata 5 uk, Varsch 19 bat 21. Soo, Galata 5, Varsch 22 sajcht et dit: "Dän Jeist siene Frucht es Leew, Freid un Fräd, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit un Selfstbeharschunk." Soo, en Kolossa 3, Varsch 12 bat 14, doa sajcht Paulus, woo wie läwen sellen. Un woa wie doa noch eemol äwagonen. Sikj von Hoaten erboarmen, frintlich sennen, deemootich, saunftmootich un jeduldich sennen, eena dän aundren vejäwen un eena dän aundren vedroagen. Äwa aules sajcht hee: "Siet leeftolich." Un dan en Galata 5, Varsch 22, doa woa wie de Frucht uk äwagonen, waut hee doa sajcht, waut vom Heiljen Jeist kjemt. Soo, de ieeschte dree, daut es Leew, Freid un Fräd. Soo, dise dree, dee haben to doonen met onse Jemeenschoft met Gott. Onse ieeschte Leew saul emma fa Gott sennen. Un onse Freid saul emma en Gott sennen. Dise Freid, waut daut hia von rät, daut es eene aundre Sort Freid aus schaftich sennen. Dit es eene aundre Freid, waut nich kjemt von woo ons Läwen nu jrod steit, oba dit es eene Freid, waut doa es, krakjt endoont woo ons Läwen, veleicht woo schwoa ons Läwen es, ooda waut wie motten derchgonen. Un dan rät daut von Fräd. Un onse Fräd saul emma jefungen woaren en Gott. Wie sellen nich Fräd finjen en aundre Dinja en dise Welt. Un dan de näakjste dree, daut es Jeduld, Frintlichkjeit un goot jesonnen sennen. Un dise haben to doonen met onse Jemeenschoft met aundre Menschen. Un soo, wie kjennen, Jeduld, daut es eene Eejenschoft, waut wie dan uteewen, wan wie met Menschen metgonen un jeduldich sennen met an. Un mau rajcht, wan daut sea schwoa es un wan daut väl Tiet brukt, ooda wan see ons eene schwoare Tiet jäwen. Un dan de näakjste dree, daut sent Gloowen, Lendichkjeit un Selfstbeharschunk. Un dise dree haben to doonen met ons ennalichet jeistlichet Läwen. Un faustet Gloowen, de Gloowen wudd eena dolla kjennen veleicht soo äwasaten, faustet Gloowen. Opp Enjelsch wudd wie veleicht sajen unwavering faith. Dit meent, daut wie doonen Gott vetruen met ons Läwen, mea aus wie ons selfst vetruen ooda aundre Menschen vetruen. Daut meent, daut wie doonen am vetruen, daut en dee Tiet, waut hee Dinja en ons Läwen väabrinjt, es krakjt de rajchte Tiet. Krakjt endoont, wan daut sikj soo spieet, daut wie onjeduldich woaren, oba wie doonen emma wada am vetruen, daut hee weet. Un dan doo wie uk, daut meent, daut wie doonen am vetruen, daut dee Entscheidungen, waut hee haft jemoakt fa ons Läwen, daut dee rajcht sent, wan wie to Tieden daut nich kjennen seenen, woo daut aula woat utfaulen. Un dit meent, daut wie am doonen leewen, met ons gaunzet Hoat, mau rajcht en dee Tieden, wua wie am nich vestonen kjennen. Un dit meent uk, daut wie, krakjt endoont, wan wie Froagen haben jäajen am, wuarom es dit un wuarom es daut, daut wie emma bliewen, daut wie en am jleewen. Mau rajcht, wan wie meed woaren met de Dinja, waut en ons Läwen nenkomen, daut wie emma wada stonen bliewen en am. Un daut wie weeten, daut wie kjennen Fräd haben en am. Daut hee weet krakjt, waut hee deit. Un hee es emma en Kontroll. Un soo, un wan wie Deemoodichkjeit uteewen un eene Enstalunk haben toom deenen, dan sent wie jelendich. Un wan wie ons oppstalen met Selfstbeharschunk, dan doo wie krakjt daut Jäajendeel, waut ons Fleesch wudd wellen. Un dan doo wie nich ons Fleesch de Wellen loten. Soo, hia es daut Dinkj, wan wie wellen dolla wausen en aule Sitten un en dise jeistliche Bewiesungen en ons Läwen, dan mott wie dän Heiljen Jeist de Kontroll loten en ons Läwen. Un je dolla wie woaren wausen en dise Dinja, je weinja woa wie trigjjehoolen woaren von de Sind, waut doa oppkjemt von ons Fleesch. Latste Wäakj dan fruach wie de Froag, wua wie perseenlich no ons Läwen kjikjen un kjikjen, wua en mien Läwen doa ekj kaumfen jäajen Sind, wua ekj mie soo feel, wua ekj nich doo jewennen jäajen de Sind en mien Läwen. Un soo, wan wie kjikjen no de Räd von de Frucht, waut de Heilje Jeist well en ons Läwen brinjen, eenjemol halpt daut toom ons seenen, wua krakjt wie nich jewennen jäajen de Sind en ons Läwen, wäajens wie kjennen seenen, dit es nich de Frucht, waut mien Läwen deit väabrinjen. Wan wie sajen toom Biespel, daut ekj kaumf met Huachmoot ooda Stoltheit. Un dit es eene Sind, waut doa von em Hoat kjemt. Un dit haft nich to doonen met woo een Mensch von buten sitt. Hia es daut Dinkj, een Mensch kaun sea jerinj loten von buten, oba em Hoat kaun dee sea stolt sennen un huachmootich sennen. Un soo, wie kjennen daut seenen, daut daut es nich woo jerinj dee von buten sitt, oba dit es em Hoat. Un soo, een Mensch kaun sea stolt sennen em Hoat, onen daut daut von buten jemols to seenen es. Un soo, wie motten daut seenen, daut wan Gott ons deit deemootjen, dan deit hee ons verwoats moven en dis Kaumf jäajen Sind. Un eenjemol es daut nich maklich, wan Gott ons deit deemootjen. Wäajens hee deit eenjemol Dinja en ons Läwen met nenbrinjen, waut ons deit deemootjen, un eenjemol es daut sea schwoa. En Filippa 2 Varsch 3 sajcht et, dit: Siet nich no sikj un iejietsich. Väl mea acht dän Näakjsten hecha aus junt selfst. Dit seenen wie nich väl en de Welt, wan wie romkjikjen. Nich väl Menschen achten dän Näakjsten hecha aus junt selfst. Wäajens ons Fleesch, daut well emma han hecha jehowen aus dän Näakjsten. Oba wan wie de Frucht väabrinjen, waut de Jeist well en ons Läwen väabrinjen, dan kjenn wie dän Näakjsten hecha häwen aus ons selfst. Un wan wie kaumfen met ons selfst bejaumren. Un wan wie ons dan selfst bejaumren, dan ha wie nich sea väl Rum to metfeelen met aundre. Wie haben nich ne väl, ne groote Erboarmen äwa aundre. Wiels wie sent bloos betriebt met von ons selfst denkjen un ons selfst soo denkjen, wie haben een schwoaret Läwen un kjeen aundra haft soon schwoaret Läwen aus ekj. Un kjeen aundra es soon schwoaret derch aus ekj. Un soo, wan wie bloos drock sent met feelen soo, bloos ekj hab een schwoaret Läwen, dan woa wie nich väl kjennen romkjikjen no aundre Menschen un denkjen soo, dee Mensch haft et uk schwoa, woo kaun ekj dän Mensch halpen un Moot toospräakjen? Soo, waut kjenn wie doonen? Wie kjennen Gott froagen, daut hee ons wudd halpen, toom aundre seenen un en de Weedoag, waut see sent, dee halpen. Un toom rutstappen un an halpen. Un dit wudd ne groote Help sennen, wan wie wellen verwoats moven, von dis Kaumf äwakomen. Veleicht doo wie kaumfen met Onjeduldich. Un Gott haft mie aul sea jeholpen opp dise Städ en mien Läwen. Un hee deit, woat uk wieda moaken, wiels mie fält noch mea Jeduld. Oba Gott deit eenjemol en een Poat von ons Läwen ons Jeduld lieren, wiels ons woat daut noch opp ne aundre Städ uk fälen. Mie spieet sikj soo, mie fält Jeduld en jieda Poat von mien Läwen. Un wie läwen en eene Welt, wua Menschen aules krakjt nu wellen. Wie wellen von nuscht lieren. Wie wellen kjeene Jeduld haben fa Dinja. Un soo, waut von ons, wie denkjen veleicht soo, mie fält Jeduld en miene Ehelikjeit. Ekj hab eene schwoare Tiet, nu jrods. Un mie fält de Jeduld. Ooda waut von ons, wie aus Mames, wie denkjen veleicht soo, mie fält mea Jeduld, daut ekj kaun eene Mame sennen, soo aus Gott mie too beroopen haft. Un soo, wan wie nich Jeduld haben, dit kaun ons sea trigjhoolen von de Frucht väabrinjen, waut de Heilje Jeist well haben, wie sellen wausen en. Dan woa wie sea leicht vedrisslich met Menschen, wiels dee doonen daut nich soo bosich aus wie wellen, ooda soo waut. Un wan wie onjeduldich sent, daut nemt onse Fräd, waut wie en Christus haben, daut nemt daut wajch, wiels wie woaren ennalich sea onjeduldich. Un soo, ekj weet nich, aus du best aus ekj, oba mie fält Jeduld en jieda Poat von mien Läwen. Un wie kjennen daut seenen, daut aus Christen deit Gott en ons Läwen schaufen. Wan wie daut lieren to seenen, opp waut fa eene Wäaj Gott deit ons proowen Jeduld to lieren. Un wan wie am doafäa danken. Ooda wan wie seenen, daut du deist kaumfen met Jiez. Un waut kjenn wie doonen? Wie kjennen aunfangen Dinja no aundre to jäwen. Mau uk wan ons daut uk nich, ons daut soo spieet, wie wellen nich. Wiels Gott well haben, daut wie sellen aundre Menschen uk beschenkjen un wie sellen dee methalpen. Un dan Jiez deit ons trigjhoolen von dee Dinja. Ooda veleicht doo wie kaumfen met irjent waut von aundre Menschen sajen. Wie wudden veleicht sajen, pludren. Waut kjenn wie doonen? Wan wie werkjlich met dit kaumfen doonen, wie wellen von räden von woarhauftje Dinja, waut wie kjennen doonen, om dise Dinja opphieren en ons Läwen. Un wie kjennen aunfangen met, enne Städ aundre Menschen dolbrinjen met waut wie sajen von an, leewa Goodet sajen von an. Un leewa an opphäwen, enne Städ an dolrieten. Un soo, dit es besonda schwoa, ekj jleew, fa ons Frues. Wiels eenjemol saj ekj eene Dinja von aundre Menschen, wiels wie wellen ons moaken bäta feelen. Un soo, ekj jleew, aula von ons fält en dit Help. Un wie kjennen Gott froagen, daut hee sien Heilja Jeist wudd, daut hee derch sien Heilja Jeist wudd ons halpen en dise Städ von ons Läwen. Veleicht best du een Mensch, daut du hast een Deel Onvejäwunk en dien Hoat. Un du drajchst daut met un daut helt die trigj von wausen en de Frucht, waut de Heilje Jeist well en dien Läwen väabrinjen. Un daut jratste Dinkj, waut ons halpen kaun, es, daut wie aun denkjen, woo väl Gott ons vejäft haft. Un dan uk, daut, woo väl Gott ons leewen deit. Un dit kaun ons halpen, daut wie aundre Menschen leewen un dee vejäwen kjennen. En Galata 5, Varsch 22, doa, lot mie dee Räd noch eemol läsen. Dit sajcht: Leew, Freid, Fräd, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Jelindichkjeit un Gloowen un Selfstbeharschunk. Un soo, wan wie wausen en dise Dinja, dan kjenn wie aule Dach dolla soo luten aus ons Herr Jesus Christus. Un daut woat nich sennen, wiels ekj soo goot sie ooda ekj soo goot sie, oba daut deit, wan wie emma wada ons dolla hanjäwen, daut de Heilje Jeist kaun Kontroll nämen en ons Läwen. Jesus deed et gaunz vefaulen un hee deed et aula krakjt rajcht. Un hee kaun ons halpen un de Krauft jäwen, daut wie uk kjennen en dise Dinja wausen. Wie woaren dit never volkomen soo aus Jesus deed, ooda vefollen soo aus Jesus deed. Oba wie kjennen aule Dach dolla de Frucht väabrinjen en ons Läwen. Un eent von de jratste Dinja von daut christelje Läwen es, daut wie emma wieda verwoats komen met de Frucht von dän Heiljen Jeist en ons Läwen väabrinjen. Un daut wie emma dolla dän Heiljen Jeist loten ons Läwen rejieren. Un doaderch woa wie de sindvolle Dinja, waut von ons Fleesch komen, woa wie doajäajen jewennen. Dit es, woo wie kjennen daut christelje Läwen läwen. Daut wie kjennen en Jesus wausen un daut wie kjennen jäajen de Sind fighten, waut doa von ons Fleesch kjemt. Un dan woa wie dolla soo luten aus Jesus sitt. Un en Kolossa 3, Varsch 10, doa sajcht daut: "Un jie haben eene niee Natua aunjenomen, dee emma dolla no däm likjent, dee junt jemoakt haft." Soo, de Froag es vondoag: Doo ekj wausen en de Frucht von dän Heiljen Jeist? Doo ekj cultivaten de Frucht, waut mie deit halpen, de Sind doot moaken en mien Läwen, waut ekj doamet kaumfen? Veleicht kjenn wie dise Wäakj Gott froagen un sajen: "Doo mie nu seenen en mien Läwen un doo mie wiesen, wua ekj nich doo daut Frucht väabrinjen, waut du west en mien Läwen väabrinjen." Un dan woa wie de Staupen nämen, waut doa fält, wiels hee haft ons de Veauntwuatlichkjeit jejäft. Un de Staupen nämen, waut hee well han, waut wie sellen, daut wie kjennen bat doa komen, daut wie am Kontroll jäwen, daut hee kaun daut Frucht väabrinjen. Eenjemol dan jankat eenem rom to kjikjen un denkjen soo: "Oh, ekj kaun krakjt soo, jan un jan fält dit krakjt. Ekj wensch, dee haud dit jehorcht." Oba ekj jleew, jieda eena von ons, krakjt endoont wäa du best, ooda woo lang du aul best em Gloowen jewast, wie motten kjikjen un ons selfst nu seenen un sajen: "Gott, wua fält mie Help en mien Läwen?" Un soo, wie kjennen dit nich doonen fa aundre un aundre kjennen dit nich doonen fa ons. Oba Jesus deit ons beroopen, dit en ons ieejnet Läwen, woat hee ons de Krauft jäwen, om dee Dinja doonen. Un wan wie woaren wausen en de Frucht von dän Heiljen Jeist, dan woa wie emma dolla soo luten aus Jesus Christus. Fa some von ons es dit veleicht waut gaunz Nieet. Waut meent, ekj kaun soo luten aus dän Herr Jesus Christus? Gott es soo goot to ons. Un wie kjennen emma dolla soo luten aus am, wan wie dolla soo vejäwen doonen aus hee deit. Wan wie ons erboarmen doonen to aundre Menschen. Wan wie jelindich sent. Un aul dee Dinja, waut wie aul von räden, wan wie doa aun wausen doonen, daut halpt ons dolla soo luten aus dän Herrn Jesus Christus. Soo mien Jebäd es, daut wie wudden een deepet Velangen han, toom kjikjen un dän Herrn froagen, daut hee ons emma wada wudd halpen. Daut wie kjennen en dise Dinja wausen, daut wie kjennen dolla soo luten aus am. Un daut sajcht, daut wie sellen ons dise Dinja auntrakjen. Un soo, näakjstet Mol, un dan woa wie von räden, woa wie vesieekjen, jehuarsom to sennen un to Jesus en aule Städen en ons Läwen. Un ekj frei mie aul to dit Video, wiels eenjemol dan en een Poat von eenem sien Läwen, doa wie ons to Jesus hanjäwen un loten am opp dee Städ schaufen. Oba hee well han, daut wie sellen jieda Poat von ons Läwen, sell wie hanjäwen no am. Un dan woat hee ons emma dolla halpen, daut wie kjennen soo wausen en de Frucht un daut wie kjennen dolla soo luten aus hee deit. Soo, bat näakjstet Mol, ekj wensch junt Gott sienen Säajen un hat eene goode Wäakj. Dankscheen.